Аԥсны атәылахьчара аминистрраҿы аӡынтәи аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара аҳәаақәа ирҭагӡаны изныкымкәа имҩаԥыргеит аӡәҭыҵрақәа. Урҭ раан аруааи арезервистцәеи еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла аԥышәарақәа мҩаԥыргон. Дара ирылахәын арра-ҳаиртә мчқәеи абзырбзанқәеи атанкқәеи аибашьыгатә дронқәеи Урыстәыла атәылахьчара аминистрра абжьбатәи ар рбаза аруааи акәалӡтәы техникеи. Аӡынтәи аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара ахысрақәа рыла ихыркәшан Гәылрыԥшь араион Ҵабал ақыҭан. Аԥсны атәылахьчара аминистр актәи ихаҭыԥуаҩ, арбџьар мчқәа рштаб хада аиҳабы Владимир Савченко аӡынтәи арратә ҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгашьа ахәшьара аҭо иазгәеиҭеит хықәкыс ирымаз адҵақәа зегь шынагӡаз. Основные усилия в подготовке вооружённых сил республики в зимнем периоде обучения были сосредоточены на эффективном и качественном выполнении требований организационно-методических указаний главнокомандующего вооружёнными силами, президента Абхазии, министра обороны к подготовке органов военного управления и войск к решению задач по предназначению, поддержанию их в постоянной готовности к вооружённой защите республики. В рамках развития единого пространства обороны и безопасности решали задачи повышения эффективности деятельности объединённой группировки войск сил, Вооружённых сил Республики Абхазии и Вооружённых сил Российской Федерации, способности в обеспечении их военной безопасности и стабильности Абхазии и её союзников. Аӡынтәи аҽазыҟаҵарақәа раан зҽалзкааз аруааи амчратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәеи аветеранцәеи Аԥсны атәылахьчара аминистр Владимир Ануа идҵала, џьшьарак аҳасабала иранашьан аинрал-леитенант Сергеи Дбар диижьҭеи 78 шықәса аҵра аҳаҭыр азы ихьӡала иҭыжьыз амедалқәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.